La chèvre de Monsieur Séguin. Il était une fois un fermier qui n'avait jamais eu de bonheur avec ses chèvres. Monsieur Séguin perdait toutes ses chèvres de la même façon. Un beau matin, elles cassaient leurs cordes, s'en allaient dans la montagne, et là-haut, le loup les mangeait. Ces chèvres voulaient à tout prix gambader librement. « C'est fini. Les chèvres s'ennuient chez moi. Je n'en garderai pas une. » disait Monsieur Séguin attristé. Pourtant, après avoir perdu 6 chèvres de la même manière, il en acheta une 7e. Ah, qu'elle était jolie, la petite chèvre, avec ses yeux doux, sa barbichette, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs. En plus, Blanquette était obéissante. Un amour de petite chèvre. Monsieur Séguin avait derrière sa maison un clos. C'est là qu'il installa sa nouvelle pensionnaire. La chèvre, très heureuse, broutait l'herbe de si bon cœur que Monsieur Séguin était ravi. « Enfin !» pensait le pauvre homme. « En voilà une qui ne s'ennuiera pas chez moi. » Mais Monsieur Séguin se trompait. Sa chèvre s'ennuyait. « Comme on doit être bien là-haut! Quel plaisir de gambader dans le trèfle! Les chèvres ne sont pas faites pour brouter dans un clos! » se dit-elle tristement en regardant la montagne. Et à partir de ce moment, l'herbe du clos lui parut fade. Un matin, Blanquette supplia son maître de la laisser partir dans la montagne. « Mais, pauvre toi! Tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne? Que feras-tu quand il viendra? »« Je lui donnerai des coups de corne. »« Le loup se moque bien de tes cornes. Il m'a mangé des chèvres avec de meilleures cornes que les tiennes. »« Bonté divine !» dit Monsieur Séguin. « Compte-elles toutes mes chèvres? Je vais t'enfermer dans l'étable et tu y resteras pour toujours. » Ensuite, Monsieur Séguin emporta Blanquette dans une étable toute noire, dont il prit garde de verrouiller la porte. Malheureusement, il avait oublié la fenêtre, et à peine eut-il le dos tourné que la petite chèvre aventureuse s'en alla. Enfin, Blanquette arriva dans la montagne. Notre chèvre était enchantée de gambader et de brouter à sa guise une herbe remplie de 1000 fleurs. Quel délice! Notre téméraire n'avait peur de rien, et du haut de sa montagne, elle se croyait invincible. En apercevant au loin la maison de Monsieur Séguin et le clos, elle se dit tristement « Que c'est petit! Comment ai-je pu vivre là-dedans? » Le soir arriva tout d'un coup, puis un hurlement se fit entendre dans la montagne. Au même moment, du fond de la vallée, Monsieur Séguin l'appelait, lui demanda de revenir. « Reviens! Reviens! » criait Monsieur Séguin. Hurlait le loup. Blanquette eut envie de revenir, mais elle préférait vivre librement. La chèvre entendit derrière elle un bruit de feuilles. Elle se retourna et vit dans l'ombre 2 yeux qui reluisaient. C'était le loup. Énorme, immobile, il observait la chevrette blanche en se léchant les babines. La chèvre courageuse tomba en garde, la tête basse et les cornes en avant. Alors, le loup s'avança et les petites cornes repoussèrent le loup. Pendant ce combat essoufflant, la chèvre de Monsieur Séguin regardait les étoiles danser dans le ciel en soupirant. « Pourvu que je tienne jusqu'à l'aube! » L'une après l'autre, les étoiles s'éteignirent. La chèvre redoubla de coups de corne, le loup redoubla de coups de dents. Le premier rayon de soleil apparut dans le ciel. Le chant du coq résonna dans la vallée. « Enfin !» murmura la pauvre chevrette, qui n'attendait plus que le jour pour mourir. Et épuisée, elle s'allongea par terre en attendant la fin. Finalement, le loup affamé se jeta sur la petite chèvre et la dévora.